Abarundi bagiye kurwanya M23, bagiye kurwanya imihari y'iterabwoba, imihari y'iterabwoba n'inkozi z'ikibi zose zitera umutekano muke mu buseruko bwa Kongo, cane cane ahantu ruhana urubibi. Rero iba M23 ifatanya na Red Tabara, igafatanya na FNL, igafatanya n'abandi bose boba bashaka. Amakuru nayo avuga ko hari abasirikare koko b'Abarundi naho barungitse kugarukana amahoro mu buseruko bwa Kongo, bamwe bataye igisirikare bakomoka bakakivamwo. Hari umuco mutanga kuri ico? Ivyo biravugwa cane kuri abatari abasirikare. Abo bavuga bataye bakomoka, jewe ntabo nzi gutyo, mugabo hariho abasirikare bakivamo. Muvuze ko hariho abavuye mu gisirikare bari bagiye muri Kongo kubera ko bavuga ko batumva ivyo bagiyemwo. Mwarabaganirije murumva koko impamvu bavuga ivyo? Kuko hari ibivuga yuko bamwe bavuga yuko impamvu batumva ari uko kumbure bamwe bavuga ko n'agahembo kadashimishije. Nabivuze yuko umusirikare atarondera impera. Umusirikare wumva yuko yaje guca amafaranga, bama babibabariye ati uje kurondera amafaranga yihenze sa.